C'était un soir de juin paisible. Du midi, le vent soufflait chargé d'un parfum attiédi, et les deux vieilles tours massives et carrées, d'un rayon de soleil couchant, étaient dorées. Le ciel d'un bleu d'opale avait des tons charmants. Les arbres et les fleurs tressaillaient par moments. Partout les foins coupés dormaient sur les prairies. On eût dit la nature en proie aux rêveries. Nous étions réunis tous au bout du jardin. Personne ne troublait le silence serein qui, du ciel calme et pur, tombait sur toutes choses et venait rafraîchir les hommes et les roses. Moi, j'étais à l'écart, tenant sur mes genoux ma petite cousine aux grands yeux si doux. C'est une ravissante enfant que Marguerite, avec ses cheveux blonds, sa bouche si petite et son teint transparent. Amour rouge chérubin, dont rien n'altère encore le sourire divin. Elle avait tant joué qu'elle était un peu lasse, et, comme on voit la fleur sous la brise qui passe, s'incliner, la mignonne avait fermé les yeux, en appuyant sur moi son front pur et joyeux. Enlacée à mes bras, elle était immobile. La lumière baignait son visage tranquille. Elle ne dormait pas, elle semblait rêver. Et je la regardais se perdre et s'élever dans ce cher pays bleu, splendide et solitaire, où, depuis si longtemps, je vis loin de la terre. Tout à coup, quelqu'un dit en nous montrant ici: vraiment, c'est un tableau tout à fait réussi, comme la petite à la grande ressemble. Nul n'y pensait avant qu'elles fussent ensemble. On dirait, n'est-ce pas, allez regarder bien, les deux sœurs, ou la mère et l'enfant. L'entretien alors se renoua, sérieux ou frivole. Autour de moi, chacun ayant pris la parole, sur ce premier avis voulut donner le sien, mais je n'écoutais plus, je n'entendais plus rien. Non, plus rien que l'haleine égale et reposée qui sortait doucement de la lèvre rosée. Mon cœur seul parlait haut sans craindre de témoins. Un mot avait suffi pour l'emporter bien loin, et je berçais toujours ma petite cousine, tandis qu'un long soupir soulevait ma poitrine. Les deux sœurs, me dis-je, oh, non, dans cette douceur, je la connais bien, moi, l'amitié d'une sœur. Je sais ce qu'elle vaut, et combien elle est sûre. Sa tendresse est habile à penser la blessure profonde que l'amour nous fait. Son dévouement est, jusqu'en ses détails, sympathique et charmant. Sa force est patiente et son ardeur fidèle. Ma sœur, puissent mes jours s'écouler auprès d'elle. Puisse Dieu lui donner ce qu'il m'ôte ici-bas. Ma sœur est mon amie et ne changera pas. Marguerite est trop jeune. Hein, si c'était ma fille, si j'avais une enfant, tête blonde et gentille, fragile créature en qui je revivrais, rose et candide avec de grands yeux indiscrets, sans cesse demandant des chansons, des caresses et de tendres baisers, quelle folle ivresse me causerait sa voix, son parler hésitant ou le timbre joyeux de son rire éclatant. Pour elle, être à mon tour ce qu'est pour moi ma mère, et, comme par un souffle en cette vie amère, sentir les mots guéris et les pleurs essuyés par le bruit de l'enfant qui jouerait à mes pieds. Être le but, la vie et l'âme de cette âme, l'instruire de ma foi, l'échauffer de ma flamme, et ne rien demander que sa joie en retour. Quel rêve, encore plus doux que celui de l'amour. Des larmes sourdes presque au bord de ma paupière, quand je pense à l'enfant qui me rendrait si fier, et que je n'aurai pas, que je n'aurai jamais. Car l'avenir, cruel en celui que j'aimais, de cet enfant aussi veut que je désespère. Pourtant, il eût porté le nom de mon grand-père, je l'aurais appelé Olympe comme lui. Doux et brillant reflet du rayon qui m'a lui. Dans les jours d'autrefois, les jours de mon enfance, ce nom, porté par elle, à sa fraîche innocence, se serait rajeuni de nouveau pour longtemps. Écho de la vieillesse et chansons du printemps, fleurs nouvelles naissant de la plante brisée, matin tout emperlé des fleurs de la rosée, prestige du passé, rêve de l'avenir, vie et mort, jour et nuit, espoir et souvenir. Mais pourquoi tant choyer cette folle chimère? Jamais on ne dira de moi, c'est une mère.
Et jamais un enfant ne me dira « Maman, c'en est fini pour moi du céleste roman que toute jeune fille à mon âge imagine. Du bouquet effeuillé, je n'ai plus qu'à l'épine. La brise s'est changée en ouragan glacé. Ma vie à 18 ans comprend tout un passé.